Дорога болорун эхеги сакасира информационна бирини көрөгөн студия Павел Никифоров Лалибин маңдай сүрүн сонунтан кылгастык сагалыбыт. Үс күндө күтүлөр бүбар түмүктенне онно Джон Келлита кайтдагы кийин кабыгыя түгөтөрү. Амма луугар эккин хедиекке суу көмө массыналары тексен өрүяк Джон Келлер барап кылгатан амыраата. Сунтарга кетинче сүрбө бир сыл үтүө жылыны оңоруу сыла. Джек Лата Варьер Санарды Барар. Сону мутын беге үс күннәк бұйбарттан сағалыйбыт. Россия сударысына думатыгар коластаған бүгін бөтті. Оны бегеға бұға себеске кейін бұйбардыр қамығыя қолбонор. Дұрабо, жа үс күннәк бұйбар бөттіміктенне мәні қақ коластаған оны жон күтті да қайдағы. Теки хенен күнде телевизор көрәчілер. Беге Үскүн коластаганнак, элбекаттыгастаак, быйбардыр бүдде бучаа саңарынан аттырбет түбүктендилер. Агыс үстен такка биги учаарчыктарда быйбардыр камыгыяларбыт үлөлөрүн бастыга чааа бүттө, урналар кабылындылар. Билген жахамы петнестег, онна хамы кетехилек үлөгө кийдилер, ол курдук. Бары урналар аханнар, сейф пакеттары үш күн, икки күн ытылды бут бүлтендер холбоон билгенде агыйга кийдилер. Маннатта билдерин курдук, алта тыгынчатан такса кетен көрөтчү бар, барабар аңачылыр үлөхеттер, онна ымчырыш үлөхеттере баалдар. Онун же бихигеттен этебит, бу хасын хасырда бихиги түмүктери бир якбит. Онотон Увастовлах сакаһерин табыбардачылыргар мен бу мактаны хериң нахбин беге хас бидди кыттыбыт бу бибарга кыттыбыт олуктоктор беягы гражданская конституциянын белгилебит гражданский эскертин толор бу культур беге мактаныбыт онотон бебит алта тыгынчаттан такса участоктарда бибардыр камыгыябыт челеттергер бу бюллетень агытын курдук кейиттен петнестех икки сетабы этеңге түмүктенгит быйбары течтеактык толурухан дээн этебин мактал сонунара салкыбын сака сирге бүгүнкү күнгө 573 кихи коронавирус таата аңарда жукуска куракка 102 сунтарга 12 мээк аңаласка 6 бүлүү неринкири нюрба оны тааттыл устаргар 5 кихи ковиддин ырыйда мантеңе алданга аммага уус алданга эбий түөртүү кихи 10 мирине нам уус майы онна каңалас уустаргар эккилии кихи сыгынна мана да катанатака жокуускай куракка 2 быйбарды участок бирестидеателдере бу ырынан ыалжыбыттары бекергенне онон жокуускай куарат салалтата тумуулаабыт ковидтан ыалжын олорор жону быйбардыр эбээнестирин жээлергер олорун эре участоктагы быйбардыр камыгыяга тыллаан саяапканан ыңыран куаластыыларгар этийлеак таксыбыта. Уважаемые жители Республики Саха-Якутия, не имеют возможности вакцинироваться. У нас сегодня три категории граждан. Это наши беременные женщины, это дети и, соответственно, лица, у которых имеется медицинский отвод. Они находятся в самой сложной и уязвимой группе риска. Все остальные мы имеем возможность защититься от коронавируса вакциной. В связи с этим я прошу очень бережно окружение относиться к беременным, относиться к детям и провакцинироваться, для того, чтобы не подвергать их опасности. Аммалуғын иккин хелиеге саңа суал көмі мастынатын тұттылар, темир көлелер доуби қырыстыбылы модернизациялағын программатын черчетіне келділер. Тамара Сметтанина салғыр. Бүгіннерге ұлыс кейін балығатын Клавны Браға Михаил Архипов республикатын ұлыстарын кітті декускай қорыққа кейрен. Икки саңа суға көмі масыналар көліштерін өрлеғ бүгігі мәйгіға тұтан аммаға енде ғалі. Ол күрдік бастығы масыналар Алтонынна сомақсын мүхелеген ұчасқовай балығаларға бәрелемелер. Бұяқа осына намал ұғылар бөнетті масыналар бұт балансқа тұрар. Ол ұнтын-ұнтын әтті өмірігіні ұзы тұқтан. Сүйрер түргі қоқтен, износ сүйіз бірігін ақтен. Оның бұл білеген бұл программа керен бейқа үрді қоқан көмі болды. Бастан тұран бұл бұл үкке масынынлы бұд. Нәйекке медицинске көмені оңырғы ден тұқалынар.
Сомарсун нехлеген участковой балыгата вейдинэри нехлеген жонун болбакка, ылы сытар серге бэс сулгачы мэндигин нехлектерин ырыхтарын эмие көрөристер. Манна бардыгар соотох суал камымасына да сылжар. Кэнеге сылларга техникалары эргерен үгүз эрейе көрбүттерэ. Сылнай отчеттарга турорсан, баға саналара жат ол бұтыттан үйрілере мұңыра соқ. Рулевоя гурба бұт, спидометрі олар ебіт. Сынатын моторын күйі олар еттарады. Үлілейіп бөде, аңызына. Онта модернизация программа алоғыран 2-ші үрбебе сылгадері ұлысқа өссе ағыз саңа суғал көмі мұсыналары көлекті ақтар. Онта нәхел үш мұсыналық бұтына. Бо амага вона була урга лягпит. Онтан ще без машина і чи тут цілу статакале. Біяка там бо дах ударгі було та автопаркана. Вона тон блину серія мобіль лягпит скорега. Ікі класа простой машин лягпит. Вона тон гіл серія мобіль лягпит тим блін документація чагар. Вле лягна тон спеціалізовані машини лягпит тим лягпит. Бұқырды олақты ақтыр суал көмі техникалары үйлі ақ болаларығыр, онына көмелер санатылдан елдергер бағарлар. Тамары Сентанина, Михаил Умшанов, Сақы телевидениеті, Амма. Онтан мәған аласы луғын қаран әйелеген салалтыты олақты көгілігін өйір программанан оңаттыр бұд анығылы көстілі ақ, темер конструкцияна чашылды бұд, кейхәтін уатынан көлімдер жеремдер темер арқалақ керелеге үліға келдерер өрілі ақ бұхығы майғығар айдылар, ұрыққыта Сталин артығынан білін әлді біт кейін артық саңардылан әйелег ата темерінен сұрықтанан бар жоңы жоғын бәләғанан болла. Бүкін қара бөлігін лоқты оқтыры күйі скибергер бір дойдула ақтырын, Нұрот қағайсыбын үтелі ақ, Россия оны саға агропромышленный комплексын бочуатта ғылығытын Аял Степанов үті атын үйететтер бүйгар айдылар. Түрәбіде дүбді қараға келен білгі өремет, білгі өремет қарағыз класты аш қолығын бірер біт, адыны класник біт. Аял Иванович Степанов үкі аналлах, үйде бүйнік, бүз ахылды тігер келен мұстан тұрабыд. Оны әті бі Аял Иванович бүтінен білгі өремет бүтінен олыс кен тұрабыд. Оны бүз өті өйелек болын. Бүйе келі барығын бір көрісті әжек бұд. Тұқ білгі өремет табарыстыра. Онтон Нюрбок оратығыр 3 км ұғыннақ Чусовскі ұлысатығыр асфальт бүрігіні ұрдылар. Оны Серган Тоновкаға ме Чусовскі динаттағы ұлысаны асфальтынан бүрілінне, манан сеттірі Нюрбол ұғығыр суолы саңардығы ұлақан суалталақ түхімек түміктенне. Санаттақы кетігінші оныға сылтын бәттіғ, Нюрбок оратығыр 10-ңар км, 10-ңан Тоновкаға 2 км-тан тақса сұталақ суол асфальт үлдіктенне, манан әрәуілі бүппет Нюрба ұлығын жағалтыта Рик Автодор тәрелтені оны транспорт министерсі бәдін күтті бірге жөрелігін, нәхелектер суолларын қапыталынады көремеңдерге белуатнай бұрайығы лоқы келдері бұланнақ. Ол үбе қарчыта республика суол ес фондатыттан оны ұруен бюджететтен көрілдіктіғ. Аны бүкіндерге сонтар ұлығығар айылға жекті көстіуте болла. Қаллағыңы қотығы жүкебіл жерелейді. Ұлықты оқтыр кәпсейлерінен байылға зәдәқ табырына балағанын онақсыз күнігер сарсырды 4-5 жаз екі тойбоқой онына сонтар қырыңызсаларғар көстіуі дебет. Россия сәддерігі өтірінен көстіпеді әжекті түген аны Мурманскай обылығы ғарымей білетенне, қуараттан 30 км тәйтші старпақ ден өріс үрдінен жүкәбіл жерімне әті. Видеоғы сұғы көрдіққы жүкәбіл арас үңінен жерелиен қалланы біргіні тарғанан көрір қарағы қалыптарытар. Опсенен жүкәбіл ота сер дойды атмосфертін үйәр аңатығар магниттан оны күн сыралғаныттан сетімінен өскүр арастан көстір. Онтан қаллаңыттан сонтарға төнінне қа ұлысқа кеттігінші сүйілбе бір сыл үтіе жылының ұрғатшы сылынан білдірілді біті. Бүкіндерге кересті әқжіні тұйық қайсыпатын бетерәнігер жетін саңардарға ұлақан көменің ұралылыр. Ол тұғынан сонтардағы корреспондемет Мария Кабельянова кәпсір. Лидия Данилова ұлығын ұстата ұйыннексітінан үрлі әбі Маныққа, от кәнне бағылықтан сағылаған әйленді жоны тұруынан, күннете тәрттелінің ұғачырыттан кенеғі ұлған көмі олылар. Сүрін көмі ұғылды олыры жүрі бағылайып. Лидия, мақталы мұңыра соқ. Әс бүтін нәдейлі ұғыты, ұжы нәдейлі болы, нәдейлі оғынна. Амбастан бағарнайдар, үмчестер кәләнлер, әрге әр
Ханга материал хайам бедилер. Харайбен хангаттылар онтан же. Бахлык бут Александр Николаевич террителери ман тыран. Нардаталан бут эриттеттен дейен ман уочеретін анкеленнер. Это акылаты нет бен. Тухтан, тухпар, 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 Сарга түйілгеті кулуб қарбақ тұруқтақ, оны күтті күхін кейі берсерге олар баттымныда. Ол дейін сөбелхен баран, кейінгі тұрар ұрыққу мақағын түмел болан тұрбыт жияға көстілер. Манна үлгердақ өрімен үлете барар. Бәвіт кулубытын сапты біт, аварийіне оны тұмны тұруқтақ темет, оны бұл бәвіт ұрыққұты сетін музей болан тұрбыт жебетер көсті біт. Мантықы бұтын болы апшивкалаты біт, натешнуя патолог білінің отторы біт, системет атапленті барты олар идді, мостаты олар идді, оны Белгин этити бо косметическое лето было турар. Сангосколаттыгар өссі бир хочолынай тутулдан бүтін. Осколыны хылтығықтақ. Келін ұғылары күтті, қабан үлені ұғытықтақ. Бұйыл болланы тостомды, кіндер үлелері оланы осколыны этити, онына ик кетеритті қарахан үлелі тектары. Хылытан, онына хилгеттен ұжа хилгі сезонтан болланы чаханы сектардары қолбанныр. Бұл бөлік бұл бір өттің ұжа қолыны сөкілді дектар еден. Ағая қыллағыды әргерін тұрбыт нәйлек білігін отой атын қартына. Джон көмегі көгі дөсіқтірір. Марика Білянчы Сабарисов, Сахатилменте Сунтар. Аны спор сонунтан кәпсейбен мастар дыхытын андойды тағы кубағын иккіс түхімеғар Россия сүймердемет қамандыта 5 кыл көміз, 3 үрін көміз онына 4 баронза мәтәлілді. Эрджон 4 яғыңы 6-10 келеттен сағылан сүйіс сүйірбе 5 келеға дері келестілер, жақталылар 3 яғыңы 5-10-5-тен 5 келеға дері көрақтестілер. Маныға 1 дойдылақ пыт Наталия Черноградская күйістеғын өссетігіл, Туғыл ата 10-тон Артем Зорин 6-10 келеға дері яғыңы күхіл күміз мәтәлілер зетесті. Бұ күреққа самайтыңа ғынақ кетсе 9 келелі әқтергі болды, дойдылар кердарынағы кластағы Россия спордың мастыра Павел Черноградской Венгериеттен кәлбіт Шандор Дарашша ден мадыныгытты көен көрісті, бастанта Черноградской 0-1 ақсаңы қотты, 10-тон 2-стен Шандор аны көен ақсан тәңгісті. Ол кәнді бігі кейбет туақ барынан түхінен 2-1 ақсаңы ұтарлаға чытын көйді. Итіне тәңі, сүйсүйбе 5 кейліға дері яғыны тивер обылығын мадыныты Роман Калинин тәңнәғым олбата. Бәлейден әттәққі бүгін мадыналар Турция дойды тұғар Стамбулға, аан дойды кубағын 2 этабығын салғы құрақты әлдер, аны бұл кейі абсолютнегі Европа чемпионата сағаланар. Павел күйістәң мадыналардан бір дәстерек. Кені бұл көрің легендата болар. Ол хем бірді кейсен қайбыппын білігін да итағай бәкке тұрабын. Дәріп бауынан келді медәбіт. Бұл нені оливковый билет тұтыр бұдым. Білігер, бұл дейін көрдік әріған хаус болы дәріп бар оғыстыр бұдым. Сонында барда тәңі қата бастады бұд. Венгері көтір кесе бір кейім свободный стартын жүспеті. Оны мен просто кетесіп бітағам. Фенник зүрімной болы деген амы. Тұн ашыпқа бұн бізін айдамы тұн 100 пын кайдағам де венгер бұ. Бейбеге Яхаммар, тоғыл сәтевет, үш круг бірді. Оннан тұн финал бір еті кіргізгі. Основной соперницам кенеті. Кенен кітір көрсімен тұн қата қоттым деқі. Бүнені бастық етап Өзбекистан ол бұда. Ол кенеттен сразы манчарыға күттіп бұд. Оны бұ үй болы дұқ оқты деп көрді. Ол кенеттен бұ сразы екес етап болы. Білеген оны неделінен Россия чемпионаты болықты. Антон тұстығы келдіққа Белорусия бұлағын көміскүр үз сақа бұғы аңдайды чемпионатығыр күттіңілігі. Алтынне кеттен 10 күнігер Норвегияға осылы қорыққа Гректи, Римни, онына көміл тұстығы аңдайды чемпионаты болары тұрар. Көбіргі Ариян түйтірін Андрей Бекренев онына Нүргін Скрябін тақсықтыра. Санатар болаққа бұзы тұрдағыда Александр Медвед Гран-при турниргар Ариян Тютерин, Уан Андрей Бекренев чемпионатын сүкпіттірі Нюргун Скрябин бронза медалі бұта. Аны олаттарға футбол күрегар Сақасерін командаты, Усилийска командатыгар күхылайықты күйттарды. Күрек ұху қотығы регион 16 турын бұғытынан Джоккускайға тұймада стадионы барды. Оны бігі бір дойдылақтыр бұд 1-10 ақсаңы қоттырдылар. Соғытақ голы Артем Турляков ден ол келілерді. Бұтымығар 16 тур кәніне артика қаманды өпсай көрдіргі 900 местіға әр, 10-тон күй бұд локомотив қаманды 6 кәкке ғайыр. Маныққа құрақтығы білігінде бүтелік, салғы Сақасерін қамандыта балаған ұйын сүйірбалтыс күнігер Джоккускай қораққа Приморскай қырай
нахуатка куратыттан келер океан дин командатын кытта күйен көрсуюға. Бұл дальновосточный турнирге бастығудың кытта хадавуд. Эхил өсешуді кыттық біттен аптан. Беха бастығы қарды күдік болар бұл футболға. Инденгенан эхил командавуд әме маннық ЮФЛ-ге кыттар бұт шөй болады. А так дальновосточный бұл ЮФЛ беха ме оғылы бұл сайдарығар. Олығы шөй проект. Бұл кейді. Бұл гатта хаң он юғыда бұт. А так команда вот предпоследний гевит и кика илах пит бите не илах пит. Он это не хил, интегевден уже команда вот ортоту гадярин кодук кахлых пит. Манан тахарин тюбин это не сол джен доробай болон.